Konju, halo, bolam, vi budali čovjek. Šta je bilo, šta je? Ma gdje ćeš, bolam, pljačkaj banku na glavna vrata, dolazi ovamo, idimo. Ma bolam, moramo se prišunjati ovamo iza konta, šta ti pričam. Uglavnom, braćo moja, dobrodošli u novi video, obavezno sad svi lajkujte ovaj klip, idemo 15.000 lajkova, znam da mi to možemo. I još nešto veoma važno jeste da lupite taj subscribe. Zašto, Impe, zašto da ljudi lupe subscribe? Pa znači, lupite taj subscribe i lajkujte video, zato što ako želite mi možemo kljačkati štampariju, znači para, ljudi moji, niste svjesni. Jo, ljudi, bit će ludlo kad vam Šone Impe kažu. Vidi ovo, alo, od vam. Koji, šta je? Ima ovdje naš kolega, bolan, što nam pomaže, šta je? Vidi, evo čelava. Šta je ovo, jebote mrva? Impe da ovo nije ona tranđa, razumiješ šta ti pričamo? Ma ne znam, pusti nju, znači ovaj nam govori da idemo gore, uperio pištolj, a još ne trči. Moramo gore, ajde lagano joj, moramo biti oprezni, ljudi moji, ako nas provali. Pa nema, Impe, samo da nas ne provali, burazno. Dobre, šuj, popijeli smo se. Pobjela dana mi pljačkamo banku koje smo mi prodali. Od vam, pa moramo, bolan, šta ću ja, buraz moj, slušaj, šta ne možda? Šone, haj, pomozi, daj lopovsku. Ma kako lopovsku? Evo ga. Dali je čovjeka, bolan, pa šta ti je, ti ne znaš na merdevne da spenješ na banku, hoćeš da pljačkaš, dolazi ovam, aj pence, čekam te, evo, ovdje još jedan naš brat. Aha, kaže, moramo hodat po ovom, Impe, aj polako. Pustio čovjek pištolj na podu. Oj, nemoj upast, Impe, znači ako padniješ gotovo poginče, op. A kako ja, aj, Šone, pašću, aj, oj. Oj, šut, napeto je. Trči, ajde. Dobro je, Impe. Što si to pao dole? Moraš skočiš, majmune. Aj, evo ga, ja sam. Dobro je, ako on to ti, aj, joj. Impe, slušaj sad, znači ove laserske znake i to moramo ispreskakat, op, ajde lagano. Dobro, nije to problem nikakav, ali brate moj, kad ćemo mi ući u banku? O, ja, pogide, pa sad ćemo ući, majmune, jedan. Pa ne možemo ući ako budeš ginuo stalno. Ma šuti, jebi ga, buraz moj, šta ću ja, desilo se, aj polako. Šone, Impe, zagledio sam se. Eto sad ti poginuo, majmune jedan. Slušaj, Impe, aj čekam te na ovoj strani, aj polako, možeš ti to, ljudi moji, znači obavezno nam dole u komentarima pišite šta još želite da pljačkam, aj vam, ulazi ovdje. Pa gdje sad? Uskoči tu. Alo, konju, gdje se odšao, šta se sakrio sad? U ventilaciju, majmune jedan, sad skoči dole. A, u ventilaciju, pa šta ne kažeš, majmune majmunski. Ti uopšte šta mi danas pljačkamo, jel znaš? Pa znam, logično, banku pljačkamo. Pa dobro, banku, majmune jedan, ali znaš šta ima sve u banci, u sefovima. Pa ima para, ima zlato. Ima, bolan, dijamanata, majmune jedan, znači i dijamanata ima danas. Pa to zbog tog sam ja i došao, zbog dijamanata, kako zlato, kakvi dva kraće. Aj polako. Pa konju! Pa ne, ti si smotan, Impe. Pa što mi ne reče da ne smijem navode se? Pa jesi ti toliko smotan, bolan, slušaj, Impe, znači ako tako nastaviš mi nećemo banku opljačkat skoro. Znači moramo polako, ajde, opazi ovdje preskoči. Ljudi moji, znači, budite naša motivacija, dolu u komentar se napišite, hajmo Šone, hajmo Impe, znači lajkujte ovaj video, palite taj lajk, a gdje sad Šone, ha? Slušaj, Impe, ja imam ideju. I ti ide lijevo, ja odu u sredinu. Znači, to je to, Impe, sredina je. Kud si išu? Vid glupana, pa sredina, majmune jedan. A sredina, pa što ne kažeš, nisam te čuo. Alo, slušaj, ako nas ufate security, znači ako nas ufate i snime kamere, pa mi smo na jebaus, hajde, Impe, bolan, požuri, brate mu. Slušaj, sad, idemo tu. Aha, dobro je, bravo, ja sam taman mislio kroz sredinu. Ne ima šta, znači šta je ovo? Eto, poginuo bi. Pa Impe, opet smo u ventilaciji. Opet ventilaciju, a sad sad znači vjerojatno izlazimo dole gdje su dijamanti, gdje moramo biti oprezni, čuo sam, buraz, ajde polako, ajde. Mi nismo, šta je ovo Šone? Opet smo u ventilaciji, buraz. Nismo se vratili na isto mjesto. Nismo, bala, moramo, i jao, Impe. Šta je ovo? I jao, aha, bješ, onda s kamere, evo ovdje kaže brat da treba ići, ajde polako, skoči tu kroz prozor. A, tamo su oni taoci, skoči, snimčete, kamera, jebote, mrva, o, Impe, polako. Zara već nije snimila, pa što nismo maske uzeli, aha? Pa ne znam, Impe, nije do mene, burazmo, aha, to je to, šut, super, jesmo već to? Šone, hajde ti meni reći, što mi jednostavno nismo na vrata ovamo išli, ha? Pa ne, jebi ga, ne znam, nija kad sad malo bolje razmislim, ne, gledaj Robuxa, brat moj. Uzmaj to. Impe, printi. Ovdje smo na e-baus. Pa znam da smo na e-baus, buraz, znaš šta je ovo, Impe? Šta je? Pa za printanje, razumiješ, novca i tu. Jeba, što će dole na, šta je ovo dole, otrov neki? Pa to je otrov boja, razumiješ, ovo ono, pa kako... A boja, pa ja, zato je zeleno, pa... Koji su $2, majmune, jedan? Ja, pusti ja budala, pa nemoj ti ovaj... Lajkujte video ukoliko još uvijek niste, braćom, video ovog Impeta, pa nema Impe, pa mi s tobom nećemo buraz ništa stići opljačkat. Ajde, bolam, požuri, majmune, jedan, vi budali. Dobre. Kad sad se nisam usruo, onda neću nikad, vjeruj mi. Dobro je, šut, slušaj sad, ovdje moraš polako, Impe, nemoj žur, znači previše žuriš. Ma kako polako, samo brzo, sam ko je žurio, nogu slomio, mislim ko je polako išao, nogu je slomio. Ne znam, ma ovaj Impe pobdalio, znači ovaj Impe pobdalio, dobro, sad ovdje moramo skakat polako, Impe. Šta je ovo nevidljivo, kakve su balončići neki? Ne znam, balončići neki, čekaj me tu, majmune. Evo, tu sam. Nemoj žur, bolam, pa čovječe, dragi, još da te security, još policija da te ufati. Vidi, poginuo čovjek dole. Hajmo sahranu napraviti. Ma kako sahranu, majmune, jedan posle će... U, Impe. Ponovo ventilacija, poraz moj, halo Impe. Šone, slušaj me ovako, hajmo se razdvojiti, ja ću desno, a ti haj desno, može tako, i nađemo se na sredini. Čekaj bolam, čuj, ja ću desno, ti ćeš desno, ne kontam poraz moj, haj ti lijevo, a ja ću ići desno, razumiješ? Može, hajde ja ću lijevo, a ti idi lijevo, jel može? Ma vi budali, nisi ti normalni, Impe ide lijevo i šuti, a budali ljudi moji, pa jel normalno, šta mu se dešava, ovaj brat negdje ide, ovaj ko da zna gdje treba da se ide, sad ćemo da vidimo, braćo moja, da i ja ovamo ne treba ovamo. Pa Šone, ne treba ovamo. Pa im toliko ti tu konju je tako. Pa jesam preko... Pa ti nisi normalan, pa šta smo se dogovorili, jesi ti rekao još ići lijevo? Pa dogovorili smo se da se razdvojimo i to smo ju radili, hajmo ovamo. Ma jo budale, aj polako. Ovamo Šone, aha tu si. Tu sam iza tebe majmune, jedan pa ti si danas. Aj polako, sam da mene prati. Mene ako budeš pratio mi ćemo doći na pravo mjesto. Čekaj Impe, da li tu treba? Ovamo ja ti kažem, ba pusti žutog plavca. Pa Impe zna, bravo majmun, šta je sad laser neki Šone? Polako, joj Impe ti to pogide. Slomio sam nogu. Aj polako, bolam, vidi ovog specijalca, ovaj neki ninja buraz moj, haj pola, dobar, joj, napeto je ko u kafe aparatu, ajde laganici. Kakav kafe aparat, ko u bankomatu, ja poginuo sam Šone. Impe, vidiš da ti nisi normalna, ba ti iz danas totalno pobudalio, hajde čekam te ovamo, ajde čekam te ovamo. Aj sad kad uđem. Sad ću te napiti nogom u glavu. Što me nisi čeku? Pa evo čekam te budaletno jedan. Pa ja ne znam šta se čekom dešava. Pa gdje su pare Šone, gdje su dijamanti, gdje je zlato, ja više ne mogu. Impe, vidim ih i odavde ih vidim. Vidim sef! Joj laseri, Šone, kako ćemo sad? Ovdje moramo, znači, baš polako da idemo. Znači, halo, znači mi smo specijalci. Joj, moramo dobro pogledati Impe koji je najbolji put do tamo, razumiješ? Ko me da ja ovdje uđem da idem s ovim konjem Šonetom, ja ne mogu da odse vrati. Ne mogu da se vrati. Dolazi ovam, stani čovječe, bud miran. Pa laseri, poginut ćemo. Jel ti trebaju pare, jesi rekao ja trebaju pare, jesi rekao? Ma ne trebaju mi, treba mi, ja šta nek treba. Pa eto onda šta je problem, vidi bolam još samo nekoliko metara i kod sefa smo, tašnije u sefu smo u razboju. Hajde polako, ja ću ovdje. Aj ne mogu od kose Šone da ovdje prođe. Hajde ovamo, ovdje ti je sigurici, znači umor skočiti, hajde polako. Kud? Hajde tu skoči. Evo ga, skočio. Jel ovamo sad treba? Joj, ne treba ovamo, Šone, laser me pogodio, pa kažem ti ja. Aj čovjeka, pa otkuda te laser pogodio, majmune jedan, polako bola moraš biti, razumiješ, nemoj zajebavat, ajmo ovamo. Ja, je skočio, bravo konju, opa. Možemo. Ovo je gotovo Šone, rešili smo, idemo dalje. Nije još gotovo, pa sad tu su neke kamere, neki laserski znaci, katanci i to. Je skočio, dobro. Pas da ne pogineš, glavu slomio da Bog da, eto, gotov si. Mrš crko da Bog da, joj Impe, joj, dobro je Impe, nije me puno vratilo. Živ si, umro nis, dobro je. Dobar, to je tu Impe, halo. Pa stani, nemoj sam, eto me. Hajde majmune, hajde. Evo me, jel to Šone? Joj Impe. Grabi koliko može zlata, dijamanata, vidi ovo Šone, gledaj Robuxi, pa šta je ovo? Ma šuti bolam, uzijeli smo, stavio sam ja u džep, aha ništa ti ne broj. Imamo i dijamanata, i zlata, i svega imamo, moj brate. I sad na motor, jel? Sad na motor i pun gaz, sad da ne moći. Pa gdje je za mene motor? Pošto ja znam, čekaj ga tu, ja Impe moram da idem. Žao mi je buraz moj. Ma bježi Šone što je sigurica, braćo moje, ne smijem riskovat sad da me uhvati, razumite me, to je to. Opljačko sam banku uspješno, ma nema šta, ja sam kralj. Oj, da li je Impe uspio, ljudi moji, znači, halo, aj molim te, evo ga, jel ovo on, Impe, Koči trko da buka. Na kraju majmun ne jedan. Konju jedan, što si me ostavio? Ma majmun ne jedan, nisam smio riskovat buraz moj, nisam smio riskovat. Nismio riskovat. Pa slušaj, dovoljno jedan konj trebalo je, mislim razumiješ, dovoljno jedan konj na motoru, još ti bio drugi pa to je previše, kontaš da pričam, možda bi nas uhapsili. Slušaj, bitno je da smo mi ovo uspješno opljačkali buraz moj, sad smo bogati, halo. Razočaran sam u tebe, nije bitno bogatstvo, znači razočaran sam u tebe. Veš, nije da je družimo se ti javi. Konju jedan, ovo nikad neću zaboraviti. Nemoj zbaljuti timpe, brate, razume, znači pa i ti bi isto napravio, nemoj zajebava. Ma najbolje je da ne znam ja tebe. Uglavnom, bratine moje, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to veliki, veliki pozdrav, Šone, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!